khonani ukuthula siyabingelela egameni likaJesu. Gobe baba emva kwami bayasibengomela enhlizweni yami ngabe besizayihlabelela manje angiboni ukuthi bayayazi angabona ngathi babengabasalwa bonke nasihlabelela ifike nje muva angibona bafike muva ingaba indahlana kunawo kanti kube asengiso thini elakini bakhona yini abayasi sengibabonela abayasiyo baphakamisa izandla. Ehlulela kuyivuma lapho ngiyeke izwi lakhe khona sizayihlabelela elungele nina. Ngiyakubona lokho. Bathi siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela emangalisayo bazalwane. Angazi ukuthi ukhona yini oke wabanaka engqondweni bekuthi ingabe Nkosi wakhuluma kangaka kithi. Wakhuluma kangaka kimi. Yini lo ifunako ngemilo yami. Ngiyayibuza nje masinemhlangano thine kanje sasivame kuyibuza ukuthi ingabe uNkulunkulu nakakhuluma kanje usubafuna wakula ithi phuma ufune lokuyintando yaNkulunkulu ngempilo ya sikhanga khashana sibongile babethele uthintala emuva ukuthi kuyahlanyelwa la nje la ulethelwe ukuthi uzobuka uviewwe. Number 2 bese wenda njani nawe kunezinto nje ufuna uphume la uyihlanyele nekuyivune namhla nekuyivune kusasa uyivuna ngamalanga amanye losowawakhohlwa ubambe nesifuba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu sikhambe umfanathi lapha ya sihlanyele bafowethu sihlanyele ngiyanisomos yabona nanempilo engayiphila ngaze ngenena leswa kumnandi la impilo yasebushini engafuqwanga umuntu ingahlushwa lutho niswa kumnandi bekubamusha. Because yomusayikosezi ule committee leli youth ngiyabona ngaseva almost 4 times. Nanti 4 times ngisho ukuthi uqale ithemi yokuqala lena 3 years uyiqede ubuye kwenye lena 3 years uyiqede ubuye kwenye na 3 years uyiqede ubuye kwenye. Uyabona mos kusho ukuthi mina songabala labo 3 labangu4 futhi ngaseva iminyaka lengakanani ngikuyi-youth committees nanaba bonzima. Uyayibona leyo thine uyi-youth committees aphuma sesishadile sathi nasiphuma by the time umfundisi babebamba bekala ekhaya wathi manje asazi ukuthi siyakwenza njani akukhethwa le-youth committee kusho ukuthi funa kukhethwe umuntu abazakusebenza naye umfundisi abazakusebenza naye nabantu abathine yebabemama thine nyalo sesishadile asisafuni kusefa kuyouth sesibadala senisenje isikhathi sokushiya umakoti le emsebenzini
gijime njaye kusakuyuthi ikhona iyouthi ningakhulu abantu ababe bayisevela bathi esikhathini sabo uma ufuna ukumdonsela esikhathini sabantu ya emva kwaloko ke sekhethwa lekomiti lelisha kelelana nabo umfundisi Khumalo mbonile umfundisi Khumalo wasikhanda phakathi sisahamba sashiya bona sabafundisa umnyaka munye saphuma kanje sinanaba bonzi yebo sibanabo babedlamini sabafundisa umnyaka munye laba saphuma kanje ke ungafathina kuba abantu abashana emetropolitan Nkosi yomsayibusisi but lokho kujabulisa yina into yokuthi sisasebenza sasakha lifayela nefayela nje nawe elivuliwe kule stage lokusi lekufuneka ukuthi ekugcineni kwako konke lefayela lakho nalifundwa litholakale linezinto ezinhle la ngekhathi kuwo Inkosi yomsayibusisi sekeke thineke nasi ngathi nje fahla ngokufakazi babo kodwa sesiphuma ngoba wosiyafona mhlangithi okay don't worry isikhathi ngiyasinaka kakhulu ngingesaba ngithanda ngadlula kodwa nje ngoba yini nangabe nisiza ukubambisana kahle okay sekeke nasisa thina lapha sabhanselwa thina safuna sinananzini ngoba sibe nesikhathi esiningi sihamba namkhulu Fakude nasihamba namkhulu Fakude sasi noma ngula babemema khona sasifike sihlabelele thina nanzini bese ngikulo yashumayela sesiyajika siyahamba uke wasitesta mkhulu nyangiswa Nkosi wasithathele phansi satesta saphuma into leyimasithi sasiye kwenye branch khona la kulama branch ala anemvuselelo nesonto lokugcina la lemvuselelo ukuthi bafana sendleleni sibhekelele lapha la siya khona kunentombi silalele noNtsimo mkhulu athi nasifika le nabiza bafana babo mhlabelele nangiqeda mhlabelele ngasentshela le ntombi ukuthi ithandaze ningacimezi nini niyibuke angikhohlwa le ntombi nacimezi bafana bami niyibuke sicabanga ukuthi uyahlala sabe sifikele kuleya branch sihlabelele sithina siqeda kuhlabelela abese vele uyamcela lo sisi ukuthi akathandaze asukume lo sisi thandaze athina akaqeda ahlale phansi asukume emkhulu ashumayela akashongo lo shumayela wakaqeda kwafala inkonzo sahamba sesiyabuya sendleleni athi abafana nibonile intombi kube lukhulu hayi mkhulu sibonile abuza qala la kimi athi uthini ke nhlengethwa ngayo hayi mkhulu nami indlela seyinde kakhulu yamindlela ngisaye esikolweni ngisayofunda izinto eziningi ezizakwenza la endleleni ngaphambi kokube ngicabane ngokuthatha umfazi athi hayi good mfana abo yathi piko emiza kanjani piko uthini ke wena uzibakele la hayi mkhulu kusemncane semncane okay nasiqeda ke lapho athi ke bafana bami sibela namhla ningamakhiwa abaningi bavamisa kumzwa nje nabathi namakhiwa
ngamakhiwa lawa ngamakhiwa legama lamakhiwa lasuka from the test yangalelo la sasihlabelela futhi sihlabelela sihlanyela silungiselela liphambili lempilo yethu nyalo September niphe nje buya nzima niswise ukuthi sibuya ngathi sizawuthi nje wami sizawuthi nje fahla siyasuyiswa nje ukuthi thine ebusheni sibuya uyayibona le ufuna simlayele ukuthi sikhamngaphi la sibuya khona angithi haleluya thank you Christ.
ukuthi
sahlanye never sahla and kulento lele siyenzayo kuloko lesikwenza ngitshelile ngathi the first fruit yakho ungene college ungakafanele ngiyanesonto first fruit yakho uthi ungena nje college lokuthishela ungakafanele uyazi ukuthi na bangibiza leNazarene bangi-interviewa babethe okuzongoba ngoba nabe inkinga nje oqala ukuthi njalo bonke abantu nabaphuma kada ukuthi seniyaphuma niyolalela bebakubuzana wena uthi ukhuluma njani nje neje engakubamba kunye kwaba ukuthi nawungena lapha wangikhuluma ngesingisi uqala ukufuna nongena ubabingelele bakuthishela ama-lecturers ba-interview wabo lapho manje ngaba nenkinga yokuthi nangena nothishela nhloko bakumshomo by the time la eNazarene ngathi ngena nje wathi kunjani mfana waNhlenetho ngifele ngakhiyeka inqondo yami ibambe ukuthi ufuna ukukhuluma la inqondo ngafika kunangabe ngiyafeyila ngamane ngifeyile ngiyaphila lokunye la kusewulandela ngabo wathi ngifana sitathini la ngoba thina sita ama-hostel unayo indawo yokuhlala noma ithola la kamanzini ngathi mina nginezama bathi phuma sitawuva sesipita ufele ungaphuma bagijima bazobuza wena lebathinda maphakathi babuza ubuzo othini bafele ngakhiyeka ngizathi bathe nangizathi bathe ngafela ngathi nje abangambuzi lutho abe ngiyoshona namkhamba khona asengiqale ukufuna bangibiza fela bathe bangibiza batshela uNzima eNzima applya nelinye ijala bafuna batela South Africa ngalibiza le South Africa ngathi buya la manje eNazarene la khona kamanzi buya afake application nawe bazasithatha kwathi lo mnyaka olandela Nzima nje wangena nale jala bafuna abantu bangena kanye angizange ngibakhulumele ngoba ngangingasinto nami but the fact lokuthi ngasengile ngaphakathi ngathi awula yawuswakala khona bafika bambele saqala sasebenza lo esasikwenza la lekitha sasichamshole ecollege sasinenayo mshinkina ngalamalanga echapel ama-Wednesdays sasazi nje sikhona thina nangabe umshumayeli akekho sikhona sashumayela evangeli lapho-ke sasesiqala-ke nalokwanda sasefithi lapha kamanzini okwathi siyaselekisa lapha unomnyaka la sake sangena khona lapha emobeni mathapha sangena kwangathi siyadlala sazi ukuthi senzani sangena kubi abantu ababephenduka sasibadonsa sehle nabo sizanze esontweni lapha kamanzini sisebenza singazi ukuthi isikhathi sokuvuna siyawufika sebenza manje impilo siyaphambili sinenankinga kwadlula-ke lapho bazalwana bothi ningakhuluma noma umfakazi lakini buncane ngoba kwanina niwubufakazi bami nonke nomgcwele lapha nje nobufakazi bethu nanababonsini lalela uyabona nanento esiyisebenzile la ekhaya unako kuthiwa msimende without getting even a cent
but knowing ukuthi sizawufuna ngomhlaba wenjabulo. Awu ngingabalelwa yini amasonto esiwakhile ngeke abalwe nayi ehlulela izandleni zethu sikhanda wena lutho kade lapha manje kufuna kwenziwe indawo yokukhonzela sidwebe siyikhale simbi foundation kusukela phansi foundation size siyishiye indlu nje iphelile ngcono no sehlule sami siye phambili lo nokos lo ungafakaza nini hayithi first payment sasula wo sengikhulumile nge-first payment funa ngikhulume ngesivuno sesibili sasula emhlangeni siyokwelula lesonto lasemhlangeni ngoba basebabancane labantu manje nami ngisanda kushada nonzima usanda kushada nagina usanda kushada sabuya sawuhlala lapha mina nje ayihlala mkhulu ngale ngesizathu asaphumile kuyo wahlala ama-couples ayi-3 leyana amangala labafazi ngoba abanye babengasibo bala i-metropolitan uthi kanti lapha sesa yini leyenzeka la sabatshele kulele thina siyasebenza se uthi-ke mkhulume elinye ilanga silapha emhlangeni siyokwelula lesonto ngiyakuthanda ukusho lokho ngoba uNkulunkulu uyabhadalana basalwane ngeke uzosebenze phambi kwaNkulunkulu usebelelekile nasilapha siyokwelula lesonto kusanda kushadwa komfo asale mkhulu lapha akhulume kulaba labomake bethu nanzi mambuzi ukuthi kwasebenzekani kodwa akhuluma umkanzima wathi nebantwana uNkulunkulu uthi angitshele ukuthi nidawuthola abantwana bebafana nobabili wasuthi-ke kulokwanzima lo wakho kudaba musimangaliso igama lakhe ngoba uyakulo wami wathi lo wakho-ke kudaba musimanga igama lakhe uthi uNkulunkulu angitshele lokho nothi nosibiko wayikhuluma lento bayixoxa labomama dawo yebo kona ngisoyana kodwa yabo anyway vele sasengana ngimuthoka ngapha ngoba sosisafika nale mshadweni sabuka lempilo yomshado isima kanjani bathi uNkulunkulu lo wethembekile lohlala emazwini akhe nginikufakaza uthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo athi sikhonza into engenamsebenzi basalwane. We are not wasting time here, but we are working for our lives. We are working for eternity. And leo ndizakwenzeka sikala sisana le phesheya sasiye njabulweni yokugcina kodwa le njabulo siyiqala la. Ngiyaniswa sibasalwa noma simabalisa usuku ngesimabalisa ababasa la namkhona vele ukwazi ukuthi uhluphekile mfana noma ngesimabalisa simama ngiyabona uzawufika namhla ntambama ngoba usele emsebenzini naqale khona kumele afike ngikhuluma ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo akusiyo uNkulunkulu oshaya eceleni asishaya inkatho la straight isivuno lesi ngiyibona lento le isivuno lesi nesivuno bekakhuluma ngaso babethele ukuthi siyafuna nomhlabelela sasimhlabelela kudala athi yebo siyofuna ngomhlaba wenjabulo siyawufuna ngiyafakaza nje ningesabi isikhathi sami ngashasi njengoba esinjalo seningibonile msisenejwayele futhi uthi angishaya eceleni isikhathi sami ngizasinika nje lethuba naso sinjengoba esinjalo so ngithi-ke ngifakazele inkulumo yababe
isithelo lokuthi siyalima. Siphila kumhlaba nje siyalima. Sihlangene la sizodi uzohlanyelwa nje la. Uzohlanyelwa khona okuzawumila khona okungeke kumile. But yazi ukuthi nangakamini nekuhle lutho. Msufuna kuhle kanti phela wena akukamili ku. Ngoba nalo kumina kuya ngalo kumisela kwakho. Phela kumina kuya ngalo kumisela kwabantu. Masuli umuntu nangakamili lutho akumili because awubakhona ukumisela. Kunamagama akhulumile laba bethela nangakhuluma indaba Yesu likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu is just a principle. Nezwishithi imele nje thulilithe. And once you follow that principle, you will reap. But when you learn the principle, good lokukwendeka ku. Good lokukwendeka. Uma sikhuluma ngendaba ye consecration, sikhuluma ngendaba yokutehlukanisa. Sikhuluma ngendaba yokuthi wena usacred. Uyayibona into le? Sikhuluma indaba yokuthi kunezinto wena nosokuthola kalula emazulwini ngenxa yempilo yakho. Hayi, aningiswa. Nithi kunezinto wena osoyithola kalula ekhaya ngenxa yempilo yakho. Nekhuluma ngako sathola kalula not because sasingcono kunalabanye. Sasingesingcono but the life lebesiphila ngiyo leyasenza sayizuza lezi. So approve. Njengoba sesishadile sinawuthola amadoda bafana. Hallelujah. Usakhe unomsimento wasesizulwini efuna wenziwe ngempilo yakho. Ngiyalizwa msi. Wakho umsebenzi kuhlala ezwini. Wente lokhu lokufanele kwekuthi ukwente. Wente lokhu lokhona ukwenta so that God atokwenta lokhu longeke ukhona ukwenta. Hallelujah. Ngithi mina yenza lokufanele lokhona ukwenta. Kuze ukuthi uNkulunkulu atokwenta lokhu longeke ukukhona. Ningakhona izinto bekuyikhona. uNkulunkulu uyafuna kuzenza lezinto bekuyikhona. Manje ngeke ukwenta ngoba awakwiseli wena. Awakwiseli. Yo madoda. Ngifuna ukuthinta nabo okufishana khulumile ekseni ngathi now sacred unale knowledge yokuthi usacred phambi kwaNkulunkulu. Number 1 uzakwazi ukuthi ufuna ube ne-altar yakho la uhlangana khona nabantu naNkulunkulu. Ngathi number 2 utakwazi ukuthi ufuna ube nelanga lakho. Hayi angisondele duzane nawe. Funa ube nelanga out of the 7 days. Have just 1 day for yourself. La nihlangana khona nabani naNkulunkulu. Lo hlangana kwakho naNkulunkulu ngeke u-understand ukuthi kunezinto
mathalengiswa kunesipho esadlula kuzo ngalesikhathi uzwa ngathi wena aze ngafika kunento nayilalela lento lowedlula kuyo sowuzokwedlula nje kahle kade kwenziwa njani kwamoto sikhulumile lapha sathi nawusemthandazweni uyobe umphawu uyamizwa mos umphawu ubele emthandazweni ulwe lempilo emthandazweni uyiqede but lokho kwenteka kahle kakhulu kamnandi kalula na unayo i-altar yakho hayi bantabasha kodwa ngizawuthini ngikhumbula ey'khathini zami ngale ngasekhaya eyami i-altar nangisela isibhakeni la ekhaya yayingale ngemuva ekhaya kunomgano lapho kunamadwala lakhona lapho la ekwakuthi khona njalo ntambama ngoba ngangazi ukuthi la endlini nangathi ngiyothandaza endlini ngizaba nobulukhulu kuphenduke ngedwa bonke labantu ekuhlala nabo abaphenduki onke amalanga bangibuza imibuzo yokuphenduka uphenduke ini usindiswe yini yona lento okhuluma ngayo la ekhaya so ngingafuni ukukhuluma izindaba ezinezisizeka kodwa kwakungibiza ngokuthi njalo ntambama ngihamba ngiyekumonta yamizwa basalwa mfikele ku-altar yapi ngimnikela uNkulunkulu zonke nale inkinga engihlangana nazo elawini labafana angifuni ngiyibekele ngiyithululele ku-altar wagcina uNkulunkulu wabona ukuthi hayi khona asengimkhweshikhweshisa hamba yoqina ngoba bazaze bagilizika la phela mina ngasindiswa kahle ngasindiswa ngisemandleni hey lalela ngasindiswa ngisemandleni ebingidlala ngale lebhola noma nje ngisayidlala abafana mshaya nabo ndlelembabane ngabo bothamsa ngakutshela sinethini yalesontweni imoto yakhona yini now moment asiyodlala we are not going there to win but lesifuna thawine lapha egroundini nasidlala is the current. I always tell you yamathi sizodlala kakhulu namasonto hayi nalabo abangakhona nabo nangabe bakhona siye sithi abababize bese ngamunye noma ngababidlala noma ngabathashwana ngoba sifuna kubashumayela baphenduke niyangizwa mos so lakithi ke thine nasidlala nje nalelele isonto lesingalazi vele ngibatshela nje majala siselethi sizodlala asiwini ngokushaya amagoli but the character lakithi munye nangamunye wethu ngiyo lesifuna iwine uyangizwa mos yo win character ngithi nanti win character ngifuna ngiyathula ngibabuka nakashayisa kabi webeja yini ophuma la emlonyeni wakho ya omunye ubaba sake samxosha sathi amele ngathi uyehluleka ukuthi control character yamehlula weyakhe saphinde sambiza sathi uya mfowethu uyafana abuya wangena siyahlala nje uyayibona mosle and we don't have any problem naba basemotshane nabasalwane nabo bayazabane sabathathe ground sabuya nabe ground namadoda lawo nawo phambi nawo sabuya nabe ground abanye sebashaka sabuya nabe ground abanye bejajuliswe benombona umuntu osogugile agijimisa ibhoyela bayakwazi nomfana basima lakini kodwa kuwasemgabana kemabuze madoda yini ngathi kusimela kini nawo bomenza bakhathale baphela kahleni madoda kahleni msana mfanele msabasha imdala uyabo no
Hallelujah. So sitike yibona indawo yakho la uhlangana khona noNkulunkulu benalo lilanga lakho lolihlukanisile walehlukanisela uNkulunkulu lo wasibo ukuthi ngalelanga le angidli kudla kwami yizwi yarisos kunenkonzo baselwane ngihlukanisele kusendani ikhombisa ukuthi kunomsimba kamoya lophila la phakathi kwethu kunomsimba kamoya lophila la phakathi kwenyama nenyama yethu kunomsimba kamoya so lo msimba kamoya lolapha ekhathi kuwe uneyinkonzo loyidingayo lezingadingwa leyinkonzo kulomsimba wenyama ayi aningizwe uyabona ngakubisela nje kahle kalula uyabona nje lenkonzo yombhabhadiso uyabona kusiphozo yombhabhadiso bhabhadiso wamanzi bhabhadiso wamoya bhabhadiso wemlilo kahle ayiswakali kahle la enyameni hayi babethe sometimes it's useless ukuthi ngimdala ngakafaka isudu yami yongena emanzini abantu abangakholwa nabantwana abangubayo bathi lesudu imoshelwa buka nayo kokipahla zakhe ezinhle kangaka yongena emanzini njo namavuka but deep in your spirit the spirit knows ukuthi now I died with Christ sakuyavuka futhi uvukanye naye moya lowathi lo la ekhathe bibela number 2 kunama isakramente nayi ye pasi Holy Communion weyibona leyo uyakubona ukuthi physically lento ye Holy Communion useless kangakanani isikwa sincane naso futhi bathi singabi neyeast kanti phela noma nampi manje lento lena inampithele nomuntu uyafuna vele kuhlanganele khona la emazinyeni kuphela uyayibona masilento le uthi uyagwinya usogwinyalike uyayibona le noma sokuthi uyanatha nalo unathwayo kuncane ngiyabona na ukujika ukuthi kungehlula la ephinjeni kuvele kuphela uyayibona le physical akuphatheki akunangeni akusiyo lento nje ukuthi uyibona ukuthi ngaba nosizo from the spirit I mean the physical body but the spiritual ha madoda yabona mina mhla ngabhabhatiswa kahle athi nangiqeda ukubhabhatiswa ngihlala ngaphambili la bazodliwa lenkonzo yephasika hayi no naphuma la mina ngibhekele ngithi esibhaheni ngamsekile into angesikho lokuyafika kimi
endleleni yami. Funa uki-understand wena ukuthi wathumwa ngani, wathumwa kanjani. Hallelujah. Yo madoda. Susona Jeremia. Nam Jeremia lona lokhuluma lamagama lawo. Obizo lwakhe. Uye lona losihluphayo la. Thelo mbhale. Sesikhulumile lokunye sitha number 1. Ufeza amagama lathi I knew you. Number 2. I will approve as my chosen instrument. Number 3, I separated you. Lokushoka ukuthi ngakukhetha wena, ngakukhetha. Inkosi yomusa. Sathi number 4, I set you apart. Ngakwehlukanisela. So uma ngakhona kubambisana noNkulunkulu kule nkonzo la kubeke kuyo, nala kubizele kuyo, nala kukhethele yona, uyoba nobukhulu bokuhamba nomhlaba evameli. Sathi number 4, I consecrated you. Anamanye magama, I ordained you. Nasaki just consecration. Sathi into na consecratiwe iba sacred. Sabekisana nani sonto njalo kusikhulumile ukuthi ngeke nje kuse noma ngambanda sinome kanjani ngoba le sonto la dedicatewa li sacred ukuthi kukhontwa uNkulunkulu kuphela la. Nangake ukhanga nje ukuthi noma khanga bemunye phela ngihlela mission mina. Isikhathi eside kuneyikhwama zenyama esasishisela la. Inkulu iyikhwama zenyama esayishisela la esansi. Yabona abantu baphendukela uNkulunkulu. So uma ngake kodwa kukhamba umuntu azokuthi manje sengizofuna le into zami ezashiselwa la ekhaya. Singomama lokuthi uyabona ukuthi sacred place. Lenikele uNkulunkulu. Ucabanga khuluma ngani? Yakona le nto le. So la uwe madoda. Zawuthini mi. I'm clean. Ngoba vele ufuna isiphume before. Kephi before. Inkosi yomusa inosisi. Wehlukaniselwa uNkulunkulu. Mina bengumana nje ukuthi umane wezame nayike ngutshela, lento ngutshela yona isakusiza kakhulu ekuhambeni kwakho naNkulunkulu. Lapha kuyi-altar yakho ngulawe ndabi khona, ula ufika uvume zonke izono zakho. Kuleya altar ula ufika uhlangane khona noNkulunkulu, ula ufika wakhe khona ipeace, kuthula noNkulunkulu. Kulefanele lelo ungaqala uhambe wazikane ukuthi uthula kwakho noNkulunkulu akukho. Wewendawo ngiyakutshela uhanjwa nokuthula kwemuntu ukuva nokuthula lekhansa enhliziyweni yakho usakwenda konke lokwendawo usibona nje sinama-altars sigijimela yolanda kuthula kwethu naNkulunkulu lema-altar. Ekamkhona kwahamba uNkulunkulu umusi wangekho phakathi kwabo. Hle bathandazela abagulayo. Nanyalo nje ukhona lo leyo. Bayamazi laba basukela phezulu baba. Bathandazela abasosimane esibucayi kakhulu. Lona nje ngikhuluma ngaye abesalahlekile ngisho ingqondo. Agilizika ngathi nangifika ngiyombona kweqala ngihlanganiswa ngumfundisi Khumalo kunakabokhumalo lo la ekhaya. Wangicela wathi ngicela Nkosi yami uyinike isikhathi ngana umuntu nami. Ngiyamandi. Nami ngasukumiswa bekhumalo. So ngihamba ngiyombona
Noma-ke lo akunangisa nje imoto leceleni kwalendlu yakhe wehlala iy'khwama zakhe wathi ngiyohlala le kwakho. Ukuthi umhlobo wakhe angabike ekhaya abamazi nakuthi ngikuphi lokho semsona umuntu nje zodonsa iy'khwama zakhe sozohlala la ekhaya. Basho ukuthi uNkulunkulu wamsiza wamnika umuntu wenhliziyo yami okhonayo uku-understanda every situation ekusebenteni kwami nokusebenza kwami. Hamba naye mamene ngiyakutshela baba masima semlendlu nangalali nangamkhanda angalali wamtshela ukuthi na 8 days angalali ubuka amehlo vele nawabona sababovu athi wena kwana ngifika naye safisa thandaza mfana wami nangalapha lasibona yameyikho safisa thandaza lendlu sasithandaza ngamshiya ahamba ngesimunye emvuselelweni bashayela ngabo 9 ebusuku bathi umuntu ofike naye la ngabo 4 solobalulela kakakhona ishukudla bathi mina mlomo kufunekayo niyakelele ningamethusi bamiyeke walala nami ngabuye ebusuku ngabo past 10 bathi nangifika lendlu ngamkhandulela bathi hayi angibiyele kanje hambe ngiyolala ahamba ngawulala bafika ngabo 3 ekuseni ngamswazanqonotha lekamereni lethu awu namangasi ukuthi anginqonotha seshotha ngivuke angiyinike nje isikhathi sami kahle ngivuke ngigqoke bese ngiyajika naye siyohlala esitting room ngoba nginawuphazamisa abantu abadala balele hlala esitting room utshene kwente ngawo khuluma uthasuka lapho wasumxaka kakhulu-ke manje ngoba sowuthi nawe awusesuwe nangukuba awusesuwe angiboni kahle ukuthi ungubani wathi ofana nabanye abantu awusesuthi nayi lalele sisi khululeka unganaki lokhu angisesuye lalela izwi angithi awusangiboni kahle lalela lezwi ukuthi solongilo yini noma kusesilo lilelikhulumayo wawenda uNkulunkulu sathandaza ngasengiyazi ukuthi impilo ayikanje funa ukuthi nami ngenyusa standard amtshela ngakho namake sikabonana nalanga yazi ukuthi kulanga le mwabekile ukuthanda noma ungathandi noma akuthiwa bakwenzeni ukhona uNkulunkulu azakwenza somisomela wethu angathathi imalanga amagama babaphilile ulayila yinya longilanje bengumshayela nasekuseni ngishaya nantambama ngimshayele ngithandazele ngiyeza ukuthi izinto yisesekahle mhlawumphilile mfundisi konke kwami kahle lokho ngikhuluma ngayo ujike ey'ntweni wajike ey'ndaweni bathi bezamaphila kanti ukhona uNkulunkulu lofuna only the principle of the Bible. Where are the principle there? What in the life of the man interrupted? Tina now is getting from Bunya to Banu and saying, Ubanu Ever Napi, Shuna in the Wooden Yano, Sister and the Utula Wako, Nakungu, Satana Bamio. No, we have better one, very
sidlule khona i-altar mina nangihlala la imishini ngangishobela ngale kunamadwala ngale la ngane-altar yami khona nesikhathi sami engihlangana naso noNkulunkulu. Lalelani bantwana babethu, uNkulunkulu is very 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 important ukuthi nikwazi ukuthi uyadinga kuhlangana nawe endaweni ngasikhathi side. Umuntu oqala uAdamu uNkulunkulu wayehlangana naye lapha ensimini, lapha ensimini kwakunendawo la uNkulunkulu wayehlangana khona noAdamu. Niyangizwa masalwana, lithi iBhayibheli njalo khona nikwelana kusho isikhathi sa-Adamu sasinini sasisekupholeni kwela ahlangana khona noNkulunkulu. Yilo uNkulunkulu manje noma uyafika phela Adamu nasebadle sono na-Eva abaphumanga enamzini ensimini basuke endaweni athi umbhalo encwadini yomshumayeli noma ngabe umoya wembuso uzophukela kangakanani kodwa ungedijana ungayishiya indawo yakho. Wafika uNkulunkulu endaweni uthi uyafika hawu Adamu akekho na-Eva akekho, wasuqala kumemeza phakathi eyihlahleni khona la ensimini. Silapha Nkosi sizwe izwi lakho sase siyabhala baphathela phakathi ensimini bathi endaweni akuselamu yilo lombhalo athi amubani oyakuma endaweni yakhe sifakathi egcwele la ngoba endaweni kuyabikwa, endaweni kuyahlalwa, endaweni yakho naNkulunkulu kuyabatshelela uzothanda zathi ngiyacela bazalwane kube kulona loyo athi Nkosi sidabini ngibe nenzawo yami. Kunengoma besihlabelele lethi nginenzawo yami yokuthandaza. Aphinde athi nginesikhathi sami umusha, athi lo hlabelelayo ngisemusha ithambile enhliziyweni. Letinto usatenda tisenteka kusethi tinto letikhalela ngemuva. Inike isikhathi naNkulunkulu. Labathi Nkosi sidabini nangiphumana ngibe nenzawo yami.